Hasteni lukurok jotono kaham khe silaio, tangwi hinkhe tong kosong lukurokni bagwi je samung khalaikha, jotoni slai 7 Ramnagarni lukurokni bagwi je samung khalaikha, thwi thangnai MLA Surojit Dotto no joto lukurokno borom rio. Sano salo Tripura Bidhan Sabha ni ojama eba 7 Ramnagar kendroni MLA Surojit Dotto thwimani o belai kheno kha khamlaimung yapharkha Pradesh BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Satai kwlaibo srang salni horo Kolkata ni kaisa besorkari sakham nogo paithakni langma chokha bini. Bo thwima bai Tripura hasteni thwngkwrwng bodol belai kheno deramung logo kwlaikha. Montri tongmani jorao lukurokni bagwi je samung khalaikha, aboni bagwi bo jotoni kha bisingono muitu tongnai. Abo hai jorarogo bini nokni borokrokno kha khamlaimung yapharkha. গতকালকে রাত্রি প্রায় 11টা নাগাদ আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের রাজনৈতিক একজন নক্ষত্র, বিধায়ক সুরজিৎ দত্ত, জননেতা, উনি একটি কলকাতার বেসরকারি নার্সিংহোমে উনি পরলোক গমন করেছেন। উনার আত্মার সদ্গতি কামনা করছি। পাশাপাশি উনার পরিবারের সকল সদস্য সদস্যদেরকে আমি সমবেদনা জ্ঞাপন করছি। আমি মনে করি সুরজিৎ দত্ত জননেতা হিসাবে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের রাজনীতিতে একটা বিশাল নক্ষত্র ছিল। আমাদের এই উনার মৃত্যুতে আমাদের রাজনৈতিক, ত্রিপুরা রাজ্যের রাজনৈতিক পরিস্থিতিতে আমাদের একটা বিশাল বড় ক্ষতি হয়েছে। তো আমি মনে করি সুরজিৎ দত্ত আমাদের সকলের মনে অমর হয়ে থাকবেন, কারণ উনি মন্ত্রিত্ব থাকার সময় উনি দৃষ্টান্তমূলক ডেভেলপমেন্ট ওয়ার্ক, এই ত্রিপুরা রাজ্যের জন্য বহু নিদর্শন ওয়ার্ক উনি করে গেছেন এবং রামনগর এলাকায় ভগবান হিসাবে ওনাকে মানুষ পূজিত করত, কারণ মানুষের জন্য যে কাজগুলি উনি করেছেন 7 রামনগরের জন্য বিশেষ করে, তো মানুষ ওনাকে দেবতাতুল্য হিসাবে শ্রদ্ধা করেন। তো আমি আবারও আপনাদের মাধ্যমে ওনার আত্মার সদ্গতি কামনা করছি, পাশাপাশি পরিবারের সকলকে সমবেদনা জ্ঞাপন করছি। Laithanai salnwi saltham swkang sakrok hamyani bagwi Rajakhor Agulini besorkari sakham nogo borti tongmani bo srang salono air ambulance bai bono kaham sak naikolmungni bagwi phatar hasteo twlangjakmani. Phiyaba srang salni horo Kolkatani kaisa besorkari sakham nogo paithakni langma chokha MLA Surojit Dottoni. Bo thwimani koktwma manwi eba bo thwimani koktwma saiman kheno Ramnagar amchai gwnangwino kha khamlaijak. Bureau Report, Kokkhorang.